Breaking news, Puruna Lahurijan along Puthor Morphin kidnap tulong. Lapen lasolong bahini pulis ari deng kacingnan. Labangso Morphin ihum abas along Dimapur pen kebang bom National Highway 39 atau warpi along Manipur pen Guwahati anatu kedam sanga bek arlusi. Bangso Morphin nang patu joy pusi berta ribdulong. Lapen bangso bahini kacingnan cek amena lapuson hello. Muhammad Ayub Khan, Muhammad Saruk Khan pusi cinidun. Lason si bangso Morphin pangrupet pen kado we 1.910 kg doji pusi birta ribdulong lapente bangso amorphin bozar mate hithielong pangrum pen 1 crore lan bang doji pusi raikom sai khitum pen nang pachini dun non man kido ana sai stame Lahurijan raikom sai khitum si chepari deng pollu pusi birta napale rongo gora pen birta pangna tolerance lekhe news 24 karbianglong Sopin so tempat berita kami nang tum minister KYF cepate dinji ninghang ma jong si ninghang pulute non arkoi ceklo karbili sonim soronga che cepate dun igno lapen form sitame non mat I komlo angton kan kacini jim han humri ignon contact number 8822018050